tarík Ogost 2021 buidbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bormár zalem hókumote Ruáingga musolman ókkolóre jenosaid goríyoré 8 lakór uore Ruáingga musolman ókkol Bangladecót fargorai diyé dé Ogostor 25 tarík aijja 4 bosór furaiyé. Ogostor 25 taríkor mazé Bormár zalem hókumote Ruáingga musolman ókkolóre zulúm goijjé dé iín jenosaid. Hétolla Ogostor 25 tarík fottí bosór bosór Ruáingga jenosaidoré yadgari goré dé hé hísafe Ruáingga musolmanor hár uggúa báiyainde jenosaidor din banaibólla bóliyoré aros gorá zar. Bormár mazé militari pawaroré hári loiyé dé 6 macóttu becór thaim ibár bútore pawaroré hári loiyé dé militarir hókumot, National Unity Government hókumotor duwár dormiyanor mazé uggúareyó duniyaiye tarawang hókumot hísafe mani nólo en hoiyóre UN or mazé Bormár mamalar babote mocuwara dibolla SAC-M komiti baindé dé híbaye boyan goijjé. Yenguwar Mingaladum buli hoiyóre thaun asé dé híyanor elekat NLD partir parliament member só NLD partir manúic 30 zon foijjonto militari dóriyoré bon goijjé. Mogwe Dhaingor Gengo buli hoiyóre thaun asé dé híkka militarir gari añcthuwan operecon óiye dé híinoré PDF e main bom fuçaiyóre háñttan zali diyé, 30 zon militari maijjé, 15 zon foijjonto zohóm goijjé. Arkan State or mazé Mog bagiye bicar gorédde iínor hóbor militarir héçe foóñsai dibolla bóliyoré militarir zimmadar uggúaye farar óicorom ókkol dhakiyoré huciyari diyé. Aijjar hóboror mazé hóbor iínor babote tofsilor sáte boyan gorá zaibou. Hétolla zedún Ruáingga musolman bái boináin ókkol onorá añárar hóbororé fúnor, hár uggúa Ruáingga musolmanor bái boináindor héçe ciyar goríbolla aros gorá zar. Arkan State ottu Ruáingga musolman ókkolóre jenosaid goríyoré Bormár zalem hókumote 8 lakór uore Ruáingga musolman ókkol bolazuri Bangladecót fargorai diyé dé Ogostor 25 tarík aijja 4 bosór furaiyé. Ogostor 25 taríkor mazé Bormár zalem hókumote Ruáingga musolman ókkolóre zulúm goijjé dé iín jenosaid. Hétolla bóliyoré Ruáingga musolmanor jenosaidor dinoré fottí bosór bosór Ogostor 25 taríkor mazé yadgari goré dé hé hísafe jenosaidor din hísafe banaibólla bóliyoré Ruáingga musolman ókkolóre aros gorá zar. Arkan State ottu Ruáingga musolman ókkolóre Bormár zalem hókumote neelaibólla kucíc gorédde, plan program gorédde becá-becí lamba thaim ór. Héndilla lamba thaim loiyóre kucíc gorí baade 2017 Ogostor 25 taríkor mazé hítarar plan program kamiyab óiye hén hoói fare. Arkan State or mazé Bormár zalem hókumote 2017 Ogostor 25 tarík lóti cúru goríyoré házar házar Ruáingga musolman ókkol bekusúri guli mariyoré mari félaiyé. Becá-becí maiyafuain ókkolóre rep goijjé. Gura gura fuain ókkolóre oinor mazé mela mari fura diyé, bura manúic, mazur manúic ókkolóre góror mazé góla diyoré báttun tala mari oin dórai fura di félaiyé. Iínoré sailé Arkan State or mazé Ruáingga musolman ókkolóre Bormár zalem hókumote zulúm goijjé dé iín añára honódin foórai nofaijjúm. Hétolla bóliyoré fottí bosór bosór Ogostor 25 tarík ailé Ruáingga musolmanor jenosaidor din híbaré hár uggúa Ruáingga musolmane jenosaidor din hísafe yadgari goríyoré din banaibólla bóliyoré aros gorá zar. ASEAN or mazé sófor goijjé dé Amerikar Vice President Kamala Harris Singapuror ministar loi dola óiye dé thaimor mazé Bormát soledde mamlar babote mocuwara goijjé. Amerikar Vice President Kamala Harris Singapuror mazé sófor goijjé dé thaimor mazé Singapuror Foreign Minister Lee Hsien Loong loi dola óiye dé thaimot Bormár mamlaré ehón sára duniyaiye dóriyoré fáisala gorí don becá-becí zorurot en hoiyóre hítara mitinor mazé mocuwara goijjé. Híyar baade Indo-Pacific buli hoiyóre zaga asé dé, híyanor mazé yó azadir sáte solafira gorí fare fán hítara ham goríbolla bóliyoré mocuwara goijjé. ASEAN or mazé sófor goijjé dé Amerikar Vice President Kamala Harris Singapuror Foreign Minister loi dola óiye dé thaimor mazé Doin Cinar doriyar mazé manúic ókkol sára duniyar kanun loiyóre solafira gorí faribólla bóliyoré hítara ham goríbolla bóliyoré mitinor mazé mocuwara goijjé. Bormár mazé militari pawaroré hári loiyé dé aijja 6 macóttu becór thaim ibár bútore National Unity Government pawaroré hári loiyé dé militarir hókumot, hókumot dinuwar dormiyanor mazé uggúareyó sára duniyaiye tarawang hókumot hísafe mani nólo en hoiyóre UN or mazé Bormar mamlar babote mocuwara dibolla SAC-M komiti baindé dé híbar torfóttu boyan goijjé. National Unity Government adde poweroré hári loiyé dé militarir hókumotor dormiyanot hókumot dinuwar bútottun haré Tarawang hókumot donsa en hoiyóre hítara uggúa report leikké dé híyanor mazé héndilla boyan goijjé. Dimokrasi rasta loi gorér né nogorér, sára duniyar kanun loiyóre sóiyi óiye né no, pablikor moncáre báfer né nobáfer, inor babote hítara ekkán report nelaiyé dé híyanor mazé héndilla boyan goijjé. Ze honókkán decór hókumotoré Tarawang hókumot hísafe mani loite oinno ekkán ekkán dece fáisala gorí fare, kintu ehón duniyar mazé héndilla nogorér. Honókkán decóre hókumot Tarawang mani loite dec híyanor mazé hókumot gorédde hókumot ín dimokrasir kanun loiyóre ónne, sára duniyar kanun loi ónne, ín báfon sa en hoiyóre SAC-M komiti hóde híbar torfóttu boyan goijjé. Bormar mazé militari poweroré hári loiyé dé ín dimokrasir uldha. Militari nize baze leikké dé 2008or kanunoró uldha. Hétolla buliyóre poweroré hári loiyé dé militarir hókumotoré Bormar mazé Tarawang hókumot hísafe honódin mani loi nofaribó, en hoiyóre SAC-M komiti asé dé híbar torfóttu boyan goijjé. 2020 Novemboror 8 tarikor mazé Bormat bút goijjé dé, bút híbar mazé sóiyi gorí bút goijjé en hoiyóre sára duniyar torfóttun elan goijjé. Héndilla sóiyi gorí bút goijjé dé bút híba mozin hókumot bañdí faitto dé hítarattún Bormar zalem militarir hókumote poweroré hári loiyóre bolazuri hókumot gorér. Hétolla buliyóre National Unity Government hóde híba dimokrasir kanun loiyóre hókumot goríbolla kucíc gorér, híbare pablike baiccé dé. Hétolla buliyóre National Unity Governmentoré Tarawang hókumot hísafe mani loi faribó dé en hoiyóre SAC-M komiti asé dé híbar torfóttu boyan goijjé. Yengungor Mingladung buli hoiyóre town asé dé híyanor Pyithu Hluttaw Parliament member Daw Khin Nyay Thu hóde híba dé, híbar zamai Tin Win hóde hítararé Thaiji buli hoiyóre town asé dé híyanottún Ogostor 21 tarikor mazé aiyóre dóriyóre loigiyói. Híyar baade E Min Su, Ku Zaw Min hóde hítara só NLD partir manúic 30 zon Bormar militarir hókumote town híyanottú dóijje en hoiyóre NLD partir torfóttu boyan goijjé. Bormar mazé militari poweroré hári loiyóre baade NLD r ukata Aung San Suu Kyi, President Win Myint hítararé dóri bon goijjé dé híntin zoldittú zoldi eri dibolla buliyóre sára duniyar torfóttun poweroré hári loiyé dé militarir hókumotoré pressure dedde thaimor mazé Bormar militarir hókumote NLD partir manúic ókkoloré lattar mazé dóriyóre bon gorát asé. Poweroré hári loiyé dé militarir hókumotoré sára duniyar torfóttu pressure dedde inoré hítara luwa kiyar nogorér. Ar ASEANor torfóttu Bormar mamlaré fáisala goríbolla buliyóre special nomainda hísafe zimmadar diyé dé Erywan Yusuforé yó dhoilla bodhoilla Bormar decór hálot bahana ókkol deháiyóre góilto noder en hoiyóre Bormar kessú siyasotoré babe dé murubbi ókkolé héndilla hoór. Mogwe Daingor Gengo buli hoiyóre town asé dé híyanor ikká operation óiye dé Bormar zalem militarir larair 8wan foijjonto garíre Ogostor 23 tarikor mazé zaga híyanor mazé pablikor torfóttun militari banaiyé dé YDF buli hoiyóre dhai asé dé híbaye main bum furaiyóre háñttan kiliyar nuksan goijjé. Garir mazé accíl dé militari 30 zon foijjonto moijjé, 15 zonor uore zohóm óiye en hoiyóre YDF or torfóttun elan goijjé. YDF e gari hínoré main bum furai diyóre baade hítara kamiyab óiye dé hétolla buliyóre zaga híyanottún hítara lori dai giyé goi. Bormar militari ókkole guli salaiyé dé héçe hítarar manúic ekzonor nuksan no en hoiyóre YDF or torfóttu boyan goijjé. Arkan State or mazé ehón Mog bagiye hítarar hókumot salaibólla ful kucíc gorér, ar bicar asar uddá goríbolla kucíc gorér dé thaimor mazé Kyaukphyu town or elakar mazé asé dé farar óisoré mu ókkoloré militari zimmadar uggúaye dhahaiyóre Arkan Armiye bicar asar goré dé inor reportoré thaimor uore añárar eçe foóñsai diyó en hoiyóre farar óisoré mu ókkoloré mitinor mazé húciyari diyé. Arkan State or mazé Arkan Armiye Julai adde Ogostor lóti cúru goríyoré COVID-19 biyaramor kanun ókkol bair goijjé. Ar Arkan state or mazé ziín niki bicar asar ór ín beggúlun Arkan Army ye goríbo de, ar Arkan Army ye bicar asar goríbolla buliyóre kut adalot ókkol kúille en hoiyóre elan goríyóre baade Chopyu town or elakar mazé asé de 34 lombor Tera Muiye Chopru town or elakar farar ócoromu ókkolore dhahaiyóre héndilla húciyari diyé. Arkan state or mazé Arkan Army ye hítarar ful hókumot salaibólla zedún bicar asar asé hítara goríbolla elan goríyóre baade Bormar military r torfóttun Bormar military r hókumote military ókkol Arkan state or mazé ehón beca bicí aner. Íinore sailé Arkan state or mazé Mog bagi ar de military r dormiyanor mazé ar motto lorai óibo de yíanor babote Arkan state or public ókkole beca bicí sinta gorér. TMTV r hóborore cúndor gorí diyan di fúinno de yíanor mazé beca bicí cúkuriya. TMTV r hóborore saito mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube ar de Facebook or page or mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkolore saito mone hoilé TMTV channel ore like goró, comment goró, share goró, Facebook page ore follow goró. TMTV taza taza hóbor loi onorar muúntu fottí din házir ói faribán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.